Herkese merhaba. Biliyorsunuz genelde ucuz, hesaplı müstakil evler ve köy evleri videolarını inceliyoruz. Bu tarz videolar yapıyoruz. 200 bin 1 milyon TL aralığındaki ev ilanlarını inceliyoruz. Ama bu evler genellikle tadilat ihtiyacı olan evler oluyor. Lokasyon olarak da merkezi yerlere ya da denize daha uzak yerler oluyor. Ya da ne bileyim işte metrekaresi küçük oluyor vesaire vesaire. Elbette fiyat ucuz olduğunda buna göre dezavantajları oluyor bu incelediğimiz evlerin. Ama bu videoda bütçeyi böyle biraz daha arttırdım. Ortalama 1 milyon 500 bin TL aralığındaki ev ilanlarını inceleyeceğiz. Bütçeyi böyle biraz arttırınca denize daha yakın, işte merkezi konumlara daha yakın, biraz daha derli toplu, bazılarında alan metrekare avantajları olan evler bulabildim. Hem oturmak için ideal hem de ileride iyi fırsatlar getirilebilecek yatırım amaçlı ev ilanları bunlar. Bu arada hep unutuyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğeni ve yorumlar bizler için önemli. Bunları da bizden esirgemezseniz seviniriz diyelim. Ve hemen ilk ilanımıza geçelim. İlk ilanımız nereden? Balıkesir Gönen'den mükemmel doğa manzaralı 3720 metrekare arsa içinde 2 köy evi ve depo. 1 milyon 785 bin TL fiyatı var. Balıkesir Gönen Ortaoba Mahallesi demiş. 18 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. Brüt 3720 metrekare alanı var. 250 metrekare net bir alan demiş. Oda sayısı 5+2 demiş. Kat sayısı 2 demiş. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Emlak ofisinden. Takas hayır demiş. Açıklamasına bakalım. 3720 metrekare arsa alanına sahip. Arsanın içinde 2 adet köy evi vardır. Müstakil tapuludur. 2 evimiz de taş temellidir demiş. Ayrıca depomuz vardır demiş. Evlerimizin daha önce çizilmiş birleştirme ve tadilat projesi vardır demiş. Bu da iyi bir şey bakın. Yani projesi bile hazır, yani böyle birleştirebilme şansınız da var. İstenirse proje için yardımcı olabiliriz demiş. Tapuda ev ve samanlık kayıtlıdır demiş. Elektrik ve su aboneliği mevcut. Köy imarı netleştiğinde 5 parsel olabilir demiş. Bakın bu da sizin için gerçekten büyük bir avantaj. İleride böyle bir durum olursa yani parsellere bölünürse hani bunların bazılarını işte satabilirsiniz. Bu da sizin için gerçekten iyi bir avantaj. Köyün en hakim tepe noktasında Gönen Barajı manzaralıdır demiş. Bahçesinde birçok dut ağacı ve çeşitli meyve ağaçları vardır. Gönen'e 25 kilometre mesafede, tapusu temizdir. Borcu, şerhi vesaire yoktur demiş. Satışa hazırdır. Bir gün içerisinde tapu işlemleri yapılır demiş. Şöyle ilk önce bir konumuna bakalım. Mesela Gönen'e ne kadar uzaklıkta? 20 kilometre uzaklıkta. Böyle aşağıya deniz tarafına Akçay'a ineceğim diyorsanız 65-70 kilometre mesafede. Kısa bir mesafe değil ama yani bu bölgeler biliyorsunuz Akçay vesaire güzel bölgeler. Daha böyle kuzeye Marmara tarafına çıkayım diyorsanız da o da 30 kilometre 35 kilometre civarında. Yani bir tarafınız Marmara, bir tarafınız Ege. Bu da bence güzel bir avantaj. Ve hani Gönen biliyorsunuz işte hem İstanbul'a yakın hem ne bileyim gerçekten çok köylerinden aşırı göç almış durumda İstanbul gibi büyük şehirlerden. Bu arada şöyle bir fotoğraflarını da inceleyelim. Bakın 3720 metrekare, neredeyse 4 dönüm bir yer. Resmi yol hem ön tarafında hem arka tarafında çok böyle büyük mesafe resmi yolunuz var. Buradan görebildiğim kadarıyla bayağı bir ağaç da dikili ve bunlar böyle yetişkin ağaçlar. Hani buradan gerçekten iyi meyveler de alınır diye düşünüyorum. Şöyle bakın köyün böyle hemen azıcık böyle çıkışına doğru diyeyim. Sınırında diyeyim, yine köyün sınırları içerisinde ama böyle tam içinde de değil. Böyle daha müstakil bir yaşam düşünenler için bence bu da bir avantaj. Şöyle bu fotoğrafına da bakalım. Evet, şurada 2 tane ev gözüküyor.
Burada bir depo var. Bir de burada herhalde yıkılmak üzere olan ahır gibi bir şey var. Bakın şeyleri de vermiş size. Net 3721 metrekare demiş. Evet, evlerde bunlar. İkisi de taş temelli. Taş temel üzerine tuğlalarla örülmüş. Böyle bunun biraz çatısı sanki bazı kiremitler değişebilir. Bu biraz daha yeni kiremit ama şu kısımda bunda mesela eski kiremitlerden yapılmış. Ama bunlar yapılmayacak işler değil. Yapılabilir. Bakın tadilat projesi ve iki ev birleştirme demiş. Projesi de hazır. Bu da sizin için bir avantaj. Yani evler de böyle yapılmayacak durumda değil gerçekten. Tuğla dış cephe zaten örülmüş. Bir ince sıva, bir boya, dış cephe tamamdır. Yani daha ne olacak? Bakın buradan da baraj manzarası gösteriyor. Hem doğa manzaralı hem baraj manzaralı. Şu evin bir kısmı herhalde kâgir olabilir. Ön taraf muhtemelen böyle ya yıkıldı ya göçtü, böyle tuğlalarla ördüler. Bu kısım sağlam olduğu için herhalde kaldı. Bu tarafı komple değiştirmişler. Bu da alt kısmı işte genelde hayvan bakılıyor. Bu da depo. Hem depo olabilir hem ne bileyim kendinize böyle hobi amaçlı bir atölye vesaire gibi bir şey yapabilirsiniz. Hayvan bakabilirsiniz. Küçükbaş hayvan olabilir, tavuk olabilir. Yani seçenek bol. Metrekare de gerçekten çok iyi. Söylediğim gibi neredeyse 4 dönüme yakın bir arazi, baraj manzarası, doğa manzarası, köy manzarası. Böyle iki tarafında denizine makul seviyeler. Akçay'a ineceğim derseniz Kuzey Ege'ye 60-70 kilometre, yani arabayla böyle bir saati biraz geçtiği zaman ulaşabilirsiniz. Kuzeye gideceğim derseniz o daha da yakın. Yarım saat 40 dakikada denize ulaşabilirsiniz. Yani bu ilan açıkçası çok beğendim bu ilanı. Niye derseniz hem söylediğim gibi metrekare iyi, hem ileride söylediğine göre parsellere bölünürse bu size bayağı ekstra bir avantaj sağlayacak. İçinde ne bileyim yetişkin ağaçları var. İki tane evi var, deposu var vesairesi var. Yani gerçekten benim hoşuma gitti. 1.785.000 TL fiyatı var. Yani bu bölgelerde aşağı yukarı böyle bundan çok daha düşük metrekareli yerler böyle 1.5, 1.300, 1.600 civarlarına satılıyor. Yani o yüzden fiyat da bu kadar özelliğe göre bana iyi gibi geldi. Düşünenler emlakçısıyla iletişime geçip daha detaylı bilgi alabilir diyelim. Cep telefon numarasını ileteyim: 0530 159 28 13. Tekrar ediyorum: 0530 159 28 13 dedik ve hemen bir diğer ilanımıza geçtik. Bu ilanımız Çanakkale Lapseki'den. Lapseki tam merkezi konumda 4 kat imarlı müstakil bahçeli daire. En başta da söyledim, böyle ekstra avantajları olabilecek ilanları topladım bu videoda. Bu da onlardan biri. 1.475.000 TL fiyat yazmış. Çanakkale Lapseki Cumhuriyet Mahallesi'nde 120 metrekare brüt, 100 metrekare net bir alanı var. Açık alan 40 metrekare demiş. 2+1 oda sayısı, ısıtma, kombi, doğalgaz demiş. Tapu durumu müstakil tapulu, kimden? Emlak ofisinden bir yermiş. Açıklamasında ne diyor? Merkezi konumda müstakil, evin altında 2 oda daha bulunmakta. İster oturun isterseniz kiraya verin demiş. 4 kat imarlı, tekrar inşaat yapılabilir. Tam merkezi konumda, yatırım değeri yüksek. Arsa fiyatına müstakil bahçeli daire alırken kazanmak isteyenlere özel demiş. Lokasyon bilgileri: Lapseki'nin tam merkezinde cami, market, pazar yeri, işte belediye, feribot, kordon, sosyal alanlara yürüme mesafesindeymiş. Lapseki Devlet Hastanesi 2,5 kilometre. Çanakkale Köprüsü'ne 3 kilometre. Dalyan plajlarına 1,5 kilometre. Çardak beldesine 3 kilometre. Gerçekten her yere çok yakın konumda. Hem konum olarak güzel, hem de işte bu 4 kat imar durumu olması bence çok iyi. Belki tamam şu an bütçeniz yetmeyebilir.
yeniden yapayım 4 kat vesaire durumları olmayabilir ama ilerisi için bence gayet iyi bir avantaj. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Yani evde bu arada böyle oturulmayacak durumda değil. Tamam, hani eski bir ev, ona diyecek bir şey yok. Ama böyle hani çok ağır, yıkık, dökük de bir ev değil. Hani şu haliyle bile bir şekilde oturulabilir. Bakın, güzel bir bahçesi var. Tam bir müstakil bir küçük ilçe evi, işte köy evi tarzında bir yer. Söylediğim gibi şu an bütçeniz olmaz ama ileride belki ne bileyim bir müteahhit olur, bir şey olur. Tabii ki vermek isterseniz, yani ben müstakil evimi niye vereyim müteahhite? Yani durumum el veriyorsa ayrı bir şey. Yani bu da bence avantajlı, güzel ilanlardan birisi. Hem Lapseki'nin merkezinde hem işte plajlara çok yakın, merkezi konumda, her yere yürüme mesafesinde, hem de böyle 4 kat imar durumu bence gayet ideal diyelim ve emlakçısının cep telefon numarasını ileteyim hemen: 0544 334 22 21. Tekrar ediyorum: 0544 334 22 21 dedim ve hemen bir diğer ilana geçtim. Bu ilanımız nereden? Balıkesir Manyas Yeni Mahalle satılık müstakil ev diyor. 1 milyon 520 bin TL fiyatı var. 18 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. Brüt 562 metrekare, net 60 metrekare. Yani ev 60 metrekare, 500 metrekarelikte bahçesi var. Oda sayısı 2+1. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Emlak ofisinden. Takas evet demiş. Açıklamada ne diyor? Balıkesir Manyas Yeni Mahallede bahçeli ahşap evimiz tapuda bahçeli ahşap ev olarak geçmektedir. 563 metrekare arsa içerisinde 2+ev bulunmaktadır demiş. Çarşı merkeze 500 metre, etrafı duvar ile çevrilidir demiş. Soba ve klima ile ısıtma yapılabilir. İçerisinde 7 adet incir, 4 adet kiraz, 2 elma, 1 tane şeftali, Trabzon hurması, erik ve üzüm asması vardır demiş. Bahçesi geniş olduğu için aileniz ile istediğiniz ortamı yapabilirsiniz demiş. Çocuklarınızın güvenli olabileceği oyun ortamı, evcil hayvan beslemeye uygundur. Basit tadilat izni alıp restore edilebilir demiş. Bina yıkılıp tekrar yapılamaz. Belediye bu konuda ruhsat vermiyor demiş. Lakin bu haliyle oturulabilir köy evi havasında geniş bir bahçeye sahiptir. Sonradan eklenti yapabilirsiniz demiş. Bir yerden başlamak için iyi bir fırsat demiş. Bu ilan niye aldım? Bunu da söyleyeyim. Konumu iyi bir kere. Manyas merkezde, hani böyle uzak köyde vesaire de değil. İşte hep söylüyorum, hani emeklilik hayatında işte hastane, işte sağlık ocağı, işte postane vesaire bu tarz yerler lazım oluyor ve yaşlılıkta açıkçası bunlar zor. Bunları da düşünmek gerekiyor. Konum olarak Manyas'ın merkezine, yani merkezinde diyebiliriz. Biraz böyle dışına doğru ama söylemiş zaten 500 metrede çarşıya inebiliyorsunuz demiş. O da yürüyerek 5 dakika 10 dakika bir mesafe tutacaktır. Yani şu an için işte böyle bir ekstra ev vesaire bir şey yapamıyorsunuz. Ama ileride bence bu da olabilir. Çünkü Manyas'ın merkezinde, hani köye bir imar gelmesindense buralara böyle bir imar durumu gelmesi daha kolay olur bence. Şöyle bu arada ben fotoğrafları açtım. Etrafta güzel, bakın, örülmüş tuğlalarla. Evin iç kısmı da yani hem iç hem dış kısmı fena değil. Tamam, hani eski köy evleri tarzında bir yer. Böyle ufak tefek değil. Yani biraz işi var. Böyle çok ufak tefek değil. Ama işte hep söylüyorum, böyle çok ağır, yıkık dökük de bir ev değil. Bakın mesela bu odanın işte parkeleri yapılmış, PVC pencereleri takılmış, işte duvarlar boyalı vesaire. Mutfak, tuvalet vesaire gibi kısımlar genelde zaten iş çıkarıyor böyle yerlerde. Çatısı gayet düzgün, olukları vesaire iyi durumda gözüküyor. Buraya bir ince sıva bir boyayla hem dış tarafında tertemiz hale çevirebilirsiniz. Bakıyorum şöyle ekstra bir şey söyleyebileceğim fotoğraflarda. Gerçekten güzel, 560 metrekare bir alan var. Bakın mesela şurada bir bina var.
Böyle yine bakın burada da böyle 2 tane 3 tane bina var. 4 katlı, 5 katlı, 3 katlı. Yani şu an yoktur diyor ama ileride belki buraya da bir 4 kat, 3 kat, 5 kat imar gelecek. Bu yüzden yatırım amaçlı olarak da bence ideal olabilecek ilanlardan. Elbette gerisi size kalmış. Cep telefon numarasını ileteyim. Emlakçısının 0537 024 02 11. Tekrar ediyorum, 0537 024 02 11 dedik ve hemen bir diğer ilanımıza geçtik. Şimdi neredeyiz? Kuşadası'ndayız. Kuşadası merkezde sahibinden satılık avlulu kâgir ev demiş. Zafer Sokak'taymış. Aydın Kuşadası Alaca Mahallesi'nde 19 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. Satılık müstakil ev diyor. 60 metrekare net bir alan. Çok ufakta bir avlusu var, 5 metrekarelik anladığım kadarıyla. Oda sayısı 2 artı 1. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Sahibinden. Bu da güzel. Emlakçı olmaması arada. Sahibinden Barlar Sokağı üstü Zafer Sokak'ta avlulu kâgir ev yeniden yıkılıp yapılabilir. Yatırımlık yeri toprağı kıymetlidir demiş. Şehrin merkezinde sahibinden satılıktır demiş. Yani bu ilan şöyle hemen bir konumdan bakalım. Zaten hani konuma diyecek bir şey yok. Kuşadası'nın tam merkezinde Barlar Sokağı'nın bir üstünde. Yani buraları gerçekten hani hiç bir hani alayım kiraya vereyim vesaire gibi durumlar olursa hiç boş kalmayacağına emin olabilirsiniz. Şöyle bir evin içine geçtim, ben bu arada fotoğraflarına bakıyorum. Yani ev eski tarz evlerden ama böyle tadilatla böyle bir şeyler yapılabilir. Mal sahibinin söylediğine göre yıkılıp komple yeniden de yapılabilir demiş. Ama benim şu an o kadar bütçem yok derseniz bu haliyle de bence hani böyle birazcık masrafla hem oturmaya ne bileyim ya da böyle kiraya vermeye gayet ideal diyebilirim. Çünkü mal sahibinin de söylediği gibi yeri kıymetli gerçekten. Kuşadası'nın tam merkezinde bir yer. Bu bölgeyi düşünenler hani Kuşadası'nda veya denize çok yakın bir yer olsun diyenler için alternatif bir ilan olsun diye bunu da ekledim. Mal sahibinin cep telefon numarasını ileteyim. 0541 314 5709. Tekrar ediyorum, 0541 314 5709 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Bu ilanımız nereden? Muğla Fethiye'den. Fethiye Seydi Kemer müstakil daire 2 artı 1 depolu daire demiş. Daire dediğine bakmayın, ev yani. 1.550.000 TL fiyatı var. Fethiye, Muğla Fethiye Çamköy Mahallesi'nde 19 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. Satılık müstakil ev diyor. 160 metrekare brüt, 136 metrekare net bir alan demiş. Açık alan 20 metrekare. Oda sayısı 2 artı 1. Bunun harici müstakil tapulu. Kimden? Emlak ofisinden. Takas evet demiş. Fethiye Seydi Kemer müstakil ev 2 artı 1 demiş. Deposu mevcut. Köy içerisinde nezih temiz havası, 136 metrekare arsa üzerinde 80-80-160 metrekare oturum alanı demiş. 40 metrekare de deposu var demiş. İletişim numarasını yazmış. Şöyle hemen ilk önce konumuna bir bakalım. Bakın zaten Fethiye'desiniz. Bir şey yapmaya gerek yok. Fethiye'ye 5 kilometre. Fethiye'nin merkezine 5 kilometre bir mesafedesiniz. Hem denize hem de merkeze çok yakın konumda gerçekten. Bu ilanda neden aldım? Hem Fethiye biliyorsunuz popüler bir bölge. Hem de böyle şimdi göstereceğim, çok böyle tadilatlık işi yok. Tadilatı yapılmış birçok şeyi. Şimdi fotoğrafları gezerken bakacağız. Bakın ahşap tavanlar bir şekilde işte cilalanmış. Yere işte şap atılmış, kapılar değiştirilmiş. Mutfak dolapları takılmış. Bu alt depo dediği kısım mı oluyor? Yoksa ekstra bir depo daha mı var? Onu tam çözemedim fotoğraflardan. Şöyle bakın, taş duvarlar yine güzel örülmüş. İşte restorasyonları yapılmış. Duvarlar yine boyanmış, pencereler takılmış. İşte bakın şömineye kadar yapmışlar.
Böyle mutfak zaten baktık. Banyo, tuvalet buralarda yenilenmiş. Yani bu birçok şeyi hazır durumda. Böyle tadilat masrafı çok az. Sadece işte bir parke döşenecek anladığım kadarıyla yerlere. Bakın böyle güzel verandası da var. Ne bileyim hani burası ev mi işte depo dediği alan bu mu onu tam anlayamadım. Ee, Yani ikisi de olabilir. Ne bileyim bir katını hem ayrı böyle kiraya verebilirsiniz ya da ne bileyim atölye tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Yer olduktan sonra değerlendirmesi kolay. Ee, Yani yeter ki yer olsun. Bu da böyle merkezi konuma yani denize yakın olması, merkezi yere yakın olması bakımından hem de tadilat gerektirmemesi bakımından beğendiğim ilanlardan birisi oldu açıkçası. Fiyat olarak 1.550.000 TL fiyat. İlanlara bakıyoruz beraber biliyorsunuz. Bu bölgelerden hani böyle yıkık dökük yerler bile 1.200, 1.300, 1.100, 1.500 bu civarlarda hep. Yine de işte hani emlakçısıyla bir konuşulabilir. Belki yine ekstra pazarlık şansınız olur. Artık o kısımlar size kalmış diyelim. Cep telefon numarasını ileteyim 0536 577 86 55. Tekrar ediyorum 0536 577 86 55 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Bu ev hani gerek lokasyon gerek şey olarak birçok kişinin ilgisini çekmeyecek ama ben yine de aldım. Tarihi Rum evi diyor 1.550.000 TL fiyatı var. Manisa Kırkağaç Zorağı Mahallesi'nde 16 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. 400 metrekare brüt bir alanı var. Oda sayısı 3+1 demiş. Satılık müstakil ev, tapu durumu müstakil tapulu, kimden emlak ofisinden takas evet demiş. Açıklama müstakil tarihi Rum evi demiş. Geniş bahçeli ve nostaljik bir yapı demiş. Tarihi hissetmek isteyenler için muazzam bir yer demiş. Takası açık demiş. Şimdi neden ilanların arasına aldım derseniz inanın bu ev ne bileyim hani Çeşme'de olsa, Bozcaada da olsa, Alaçatı'da olsa yani belki 15, belki 20, belki 25 o fiyatlara gidebilecek bir ev. Ama tabii 40 olduğu için fiyat böyle biraz daha makul ve bazı dezavantajları da var. Bu arada büyük fotoğraf sadece bu ilk fotoğraf. Diğerlerinde maalesef büyük fotoğraf yok. Yani iç kısmında da tadilat istiyor. Hani bu evler gerçekten özel evler. Hani tadilat durumu nedir, proje durumu nedir? İşte ne tarz şartları vardır bunları bilemiyorum. Bunları bir emlakçıyla oturup konuşmak gerekiyor ciddi düşünenler için. Ama hani böyle alınıp yapılsa gerçekten hani böyle bir butik otel olabilir, ona benzer bir şey olabilir. Hani ve böyle evler görünce kıyamıyorum. Hani böyle yok olup gitsin istemiyorum. Umarım böyle benim gibi meraklı olan birileri vardır. 40 ağaç demez, şey demez. Bir şekilde burayı değerlendirir diyeyim. Çok uzatmayayım. Cep telefon numarası 0534 777 0803. Tekrar ediyorum 0534 777 0803 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Bu ilanımızda böyle denize meraklı izleyicilerimiz için olsun. Ayazma sahilinde muhteşem konumda satılık 2+1 müstakil ev diyor. 1.625.000 TL fiyatı var. Bursa Mudanya Mesudiye Mahallesi'nde geçiyor. Mesudiye Mahallesi olarak geçiyormuş yer. 17 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış satılık müstakil ev. 100 metrekare brüt, 85 metrekare net bir alanı var. Oda sayısı 2+1. Kimden? Emlak ofisinden demiş. Mudanya Ayazma sahilinde denize sıfır. Full deniz manzaralı konumda bulunan müstakil evimiz. Bölgenin temiz ve nezih bir konumunda Ayazma'nın muhteşem temiz havasıyla doğa ve denizin birleştiği noktada demiş. Denize 200 metre yürüme mesafesine demiş. Denize cephe konumuyla önü açık vaziyette demiş. Yapımı planlanan göğüs hastanesi ve büyük limanın yakınında demiş. Müstakil evimizin iç özelliklerine geçince brüt 100 metrekare, net 85 metrekare olup 2+1 bütün odalarıyla ferah bir dairedir demiş. Dairemizin terası tamamen deniz manzaralıdır. Binamız 3 kat temel ile inşa edilmiş demiş.
Ayrıca istenildiği takdirde dairenin üst kısmına kapalı terasta yapılabilir demiş. Randevu ile yer gösterimi yapılacaktır demiş. Detaylı bilgi için arayınız demiş. Emlakçısını böyle aradığınızda hani nedir ne değildir, bu 3 kat temel yapılmış ama izni var mı yok mu, o tarz hani bilgileri de emlakçısından öğrenebilirsiniz. Konum olarak zaten hani hiç haritaya bile bakmaya gerek yok. Zaten fotoğraflardan belli oluyor denize olan mesafesi. Şöyle bir inceleyelim. Bakın ev bu. Temeli 3 kata göre yapılmış. Hani şuralardan da görüyoruz. Gerçekten 3 katlı yerler de var. Demek ki imar durumu 3 kata müsait ya da 2 kat artı çatı katı mı veya dubleks olarak mı? Artık onu bir şekilde zaten insanlar ayarlıyor. Şöyle gezmeye devam ediyorum. Bakın yani plaja gerçekten çok yakın mesafe. Böyle deniz meraklıları için bence ideal konumda bir ev. Tabii ki detaylarını her zaman söylüyorum. Biz hani burada ilanları inceliyoruz ama bu araştırmasını, detaylı araştırmasını, ne bileyim emlakçıyla görüşmesini vesairesini sizler yapacaksınız. Bunu da her zaman tavsiye ediyorum. Hani bir ekstra olumsuzluğu var mıdır, yok mudur? Ekstra bir problem var mı, yok mu? Bizim buradan bunu anlamamız mümkün değil. Emlakçının veya sahibinin yazdığı şey neyse biz ona göre yorum yapıyoruz, konuşuyoruz, anlatıyoruz. Bu arada evin dış cephesi gayet iyi durumda. İçi de muhtemelen iyi durumda gibi gözüküyor. Bu arada yine benim fotoğraflar takıldı. Şöyle bakıyorum. Evet, içi de gerçekten işte parkesi vesairesi yapılmış. Duvarlar boyalı. Yani tadilat masrafı yok gibi diyeyim yani. Gerçekten pırıl pırıl bir ev. Yani eğer bu 3 kat imar durumu vesaire bunları da söylediğim gibi böyle e, bir ekstra bir problem vesaire yoksa bu da beğendiğim evlerden birisi oldu açıkçası. Böyle denize zaten çok yakın mesafede bir yer. Dedik 1 milyon 625 bin TL fiyatı var. Unuttuysam bunu da tekrar söyleyeyim. Emlakçısının cep telefonunu vereyim. 0553 866 0589. Tekrar ediyorum 0553 866 0589 dedim ve bir diğer ilana hemen geçtim. Bu ev nereden? Merkezde acil satılık bahçeli ev demiş. 1 milyon 475 bin TL fiyatı var. Balıkesir Gönen Reşadiye Mahallesi'nde 19 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. 120 metrekare brüt, 110 metrekare net bir alanı varmış. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Sahibinden. Kullanım durumu kiracılı demiş. Takas evet demiş. Evimiz 3 artı 1 dubleks, 120 metrekare olup müstakil ve bahçelidir. Toplam arsa alanı 117 metrekaredir. Evin bahçesinde deposu mevcuttur. Emsallerine göre bakımlı bir durumdadır. İçerisinde kiracı bulunmaktadır demiş. Doğalgaz bağlantısı evin önünde bulunmaktadır. İlkokul ve ortaokula 100 metre, camiye 50 metre, bakkal, fırın, kasap vesaire 100 metre civardaymış. Bunun da avantajı şu, yine arsanın imar planına göre 4 kat inşaat izni bulunmaktadır. Bakın bu da işte söylediğim gibi ilanları seçerken genellikle böyle bir size avantaj olabilecek şeyleri seçmeye çalıştım. Bu da 4 kat inşaat izni olan evlerden diyeyim. Hem yatırımlık hem de kullanımlık bir konuttur demiş. Şöyle hemen konumuna bakalım. Gönen merkezde zaten. Gönen, Manyas. Biraz önce yine Manyas'tan bakmıştık galiba. Biliyorsunuz popüler İstanbullular için özellikle diyeyim. Şöyle kuzeyde denize girecek olursanız 25 kilometre Marmara tarafındaki denize uzaklığınız, işte Akçay taraflarına gidecek olursanız da 85 kilometre mesafe. Çok uzak bir mesafe değil. Tabi Marmara çok daha kısa mesafe ama yine de
bu alt tarafa da gidecek olursanız gidilmeyecek mesafeler değil açıkçası. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Yani eski tarz müstakil evlerden da ama böyle yıkık döküklüğü yok. Gayet de oturulabilir pozisyonda. Belki yine işte zevkinize göre her zaman diyorum ufak tefek şeyler yapabilirsiniz. Ama işte zemin olsun, tavanlar, duvarlar, işte mutfağı iyi durumda. Güzel ufak bir bahçesi de var. Bahçede deposu da var. Şu depo kısmı oluyor. Evet, deposu. Burayı ne bileyim atölye vesaireye çevirip hobi işleri de yapabilirsiniz. Bu da açıkçası beğendiğim evlerden bir tanesi oldu. Çünkü Göne'nin köylerinde bile yani ne durumda olan evler var. Böyle buna yakın fiyatlarda veriliyor. Bu hem merkezde hem ev derli toplu hem ne bileyim bahçesi var hem böyle 4 kat imarı var. Birçok avantajı var bunun da. O yüzden bunu da ekledim ilanların arasına. Cep telefonu iletmemiş. Videonun açıklamasında bu bütün ilanların linklerini bulacaksınız. Oradan ulaşabilirsiniz. İlandan ulaşıp mal sahibine mesaj atıp anca bu şekilde iletişime geçebilirsiniz diyelim. Ve hemen bir diğer ilanımıza geçelim. Bu ilanımız müstakil 2 katlı ev başlığıyla yayınlanmış. 1.675.000 TL fiyatı var. Kastamonu Tosya İbni Selim mahallesinde 17 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış satılık müstakil ev diyor. 200 metrekare brüt, 175 metrekare net bir alanı var. Açık alan yani toplam alan bu anladığım kadarıyla 200 metrekare diyor. Oda sayısı 4+2. Kat mülkiyetli yani müstakil tapudur bu muhtemelen. Mülk sahibi kullanım durumu diyor. Kimden? Sahibinden takas evet demiş. Evin içine girince tarihi ve eskiye dair hayatın bütün anılarını içinde saklayan bir ev. Aciliyetten değil ama vakitsizlikten, zamansızlıktan işlerimizin İstanbul ağırlıklı olmasından ötürü tadına varamadığımız bir eser. Çatı ve dış cephenin tadilatı yapıldı demiş. İç dizayn ve dekorasyonuna zaman bulamadık ama isteğe bağlı bu şekilde ikamet edilebilir demiş. İleriye dönük kütüphane, sergi sarayı, resim atölyesi gibi şeyler yapılabilir demiş. Kafe veya pansiyon olarak değerlendirilebilir demiş. Amaca, ihtiyaca göre biçimlendirilebilir demiş. Şimdiden kıymetini bilen kişiye nasip olması dileğiyle demiş. Yani tamam lokasyon böyle Kastamonu taraflarını çoğu insan böyle bu tarafları böyle Karadeniz taraflarına nedense ilgi duymuyor ama ev çok güzel bir ev bence. Konak bakın zaten yazmış satılık konak. Ya böyle konaklar işte ne bileyim böyle eski Rum evleri, eski işte Osmanlı evleri gördüğümde dayanamıyorum bir şekilde almak istiyorum. Fiyat olarak böyle çok abartılı bir fiyat değil. Bir konak için bence gayet ideal bir rakam. Ne bileyim hani artık İstanbul'da, Ankara'da işte İzmir'de benim işim bitti derseniz böyle sakin bir emeklilik hayatı düşünenler için bence gayet güzel bir yer. Kastamonu, Tosya sessiz, sakin emekliliğinizi geçirebileceğiniz bir yer. Böyle de çok güzel bir konakta neden olmasın emeklilik gayet de keyifli olur bence. Alternatif olarak ekledim. Söylediğim gibi bu tarz evleri çok beğeniyorum. Benim gibi umarım beğenenler vardır ve değerlendirir diyeyim. İç dekorasyonu böyle çok yapılmamış zaten mal sahibi de söylemiş ama böyle ağır yıkık döküklüğü yok. Gördüğünüz gibi çok güzel ahşap dolapları var. İşte zemin çok güzel. Yani kendi zevkinize göre böyle çok ağır tadilat masrafı gerektirmeden nedir bunlar işte bir zımparadır, bir boyadır, ciladır. Gayet başka durumlara çevrilebilir gerçekten. Artık gerisi size kalmış diyeyim. Çok uzatmayayım. Mal sahibinin cep telefon numarasını ileteyim. 0541 317 0578. Tekrar ediyorum 0541 317 0578 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik.
Bu ilan İstanbul'dan Balat'ta satılık dubleks müstakil ev diyor. 1.700.000 TL fiyatı var. İstanbul Fatih Ayvansaray Mahallesi'nde 18 Temmuz 2024 tarihinde yayınlanmış. 60 metrekare brüt, 55 metrekare net bir alanı var. 1+1 oda sayısı demiş. Kullanım durumu kiracılığı, tapu durumu kat mülkiyet kimden, emlak ofisinden demiş. Binanın tamamı satılıktır. 2 katlı müstakil ev şeklinde kullanılmaktadır. İmara göre gabari 9,5 yani 1,5 kat daha eklenebilir demiş. Balat sahile ve metrobüse yakın konumdadır. Gelişecek olan bölgede yatırım olarak değerlendirmeye uygundur demiş. Ben de açıkçası bu yüzden aldım. Yani burası İstanbul'un tarihi bölgelerinden bir yer. Zamanında böyle çok böyle 4 katlı 3 katlı burada da böyle çok Rum evleri vesaireler vardı. Patır patır topladılar. Çoğunu işte ne bileyim kafe yaptılar, otel yaptılar, pansiyon yaptılar. O yüzden belki hani şu an bu bölge bazı yerleri de böyle çok tekin değil bu Balat'ın. Belki o alan içerisinde kalıyordur ama inanın yani bu hızla bu bölgeler bir şekilde hiçbir zaman değerini kaybetmez diye düşünüyorum. Bu oteller, pansiyonlar yayıldıkça bu evde bir şekilde değerli olacaktır. Bunun da yine söylediği gibi 1,5 kat daha eklenme şansı var. Bunu da eklerseniz böyle güzel kiralar elde edebilirsiniz diyeyim. Çünkü bu bölgede de gerçekten ev kolay boş kalmıyor. Ne bileyim yabancılara kiralıyorlar. İşte orada çalışan bu otellerde, kafelerde, restoranlarda, meyhanelerde, işte barlarda çalışanlar var. Onlar zaten boş tutmaz. Bu yüzden böyle fiyat böyle bu fiyatlarda her zaman denk getirmek zor. Bulunca bu ilanı da ekledim. İstanbul'da böyle alternatif bir yer düşünenler için olsun bu da. Cep telefon numarasını ileteyim emlakçısının 0542 652 65 15. Tekrar ediyorum 0542 652 65 15 dedik ve de artık bu da son ilanımız olsun. Videomuzun sonuna gelelim. Ben tekrar hatırlatmamızı yapayım çünkü hep unutuyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve görüşlerinizi yorumlarda bize iletirseniz seviniriz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.